Агъа СтӀал Къазмайрин юкьван мектебдин муьжуьд лагьай классдин ученица Эфендиева Амина. Арбен Къардаш, «Дидедин чӀал». Зи лезги чӀал, дидедин чӀал, дуьньядин вири чӀехи чӀаларилай ширинди, зи кьисметда шадвилинни сузадин гуьзгуь я вун, хайи халкьдин зигьинди. Къуй са кьван гегьенш туш ви уьруьшар, къуй са кьван гьяркьуь туш ви часпарар, са квелдини ийиз жедач дегишар ви туьнтвилин, назиквилин гьунарар. Ви сесера цӀун мецерин ван ава, къаяйрини, ачӀарини аранрин. Гьар гафуна хайи чилин тан ава, атир ава мизрейринни харманрин. Вун авачир яд чкайрай хтайла, заз цӀай я вун хайи кӀвалин къулавай. РикӀ къагьардив, хвешивилив ацӀайла, мад къахрагъиз кӀан жедач ви къвалавай. Гекъигунрив ви кьакьанвал, деринвал, ви ферятвал къалур жедач авайвал. Авахьзава артухиз ви ширинвал, туьхуьн тийир са гъетрен нур цавайвал. Анжах вун зи ивидани бейнида хьаначиртӀа, туширтӀа вун зи мез яз, рази тир зун вун заз чӀал яз гайида, зун халкь кьунал ви са гаф яз, са сес яз.